Walit ay atmaten, ccix-agi lǧameɛ, s taɛrabt, ireggem-d akk taddart-agi, mi iɛedda ugala-nni, ireggem-iten-id akk, iṣella-yasen-d akk s les haut-parleurs. Walit tura ay atmaten, anda tebɣam ad tessiwḍem taqbaylit s lislam-agi. Atan ay atmaten tura acu ara wen-d-yawin leǧwameɛ. Uɣalen-d les chérifs tura. Nuna ad s-d-isidin i taddart. Ad d-tawiḍ aɛerbub am wagi tura s axxam-ik, ad s-tefkeḍ axxam, ad s-ternuḍ lǧameɛ, ad s-ternuḍ tilawin, tesseṛwam-asen idrimen. Ay iṭeḥḥanen, ccah deg-wen tura i ken-yaɣen. Tesseṛwam-asen ixxamen, tesseṛwam-asen tilawin, tesseṛwam-asen leqder, tefkam-asen leqder. Ad tqadreḍ lǧar-ik, ad tqadreḍ gma-k, ad tqadreḍ mmi-s taddart-ik, ad tqadreḍ mmi-s ɛemmi-k. Kenwi ad tqadrem ccix lǧameɛ aɛerbub i d-yusan ur ẓriɣ ara d anda, yewwi-yawen-id ḥaca zzbel, ḥaca ẓẓan, ḥaca ayen n diri. C'est incroyable, c'est incroyable. Anda llan yemɣaren n taddart? Anda llan yemɣaren n taddart? Anda akka tegrem? Anda akka llan, ah? Anda akka kan am zik ad d-yenṭeq ad ixdem ccix lǧameɛ akkagi? Tasarut ur tettili ara ar ccix lǧameɛ. Tasarut ad tili ar yemɣaren n taddart. Tasarut ad tili ar yemɣaren, mačči ar lecyax umi tettakem tisura leǧwameɛ. D kenwi ad s-d-ilin tawwurt. Melmi wen-yeɛjeb ad yekcem ad yedden, melmi wen-yeɛjeb ad tɣelqem lǧameɛ ad tɣelqem. Nwen, mačči ines lǧameɛ-inna. Ur d-yusi ara ad ixdem ccirif fell-aneɣ. Mazal, mazal, asmi ara ad tkumaṣi lfetwa. Ah, mi bɣan ad zlun yiwen, ad d-iɛeggeḍ deg uberraḥ deg umikru, ad ruḥen ad t-zlun, u kenwi ad tettferriǧem, ad tettaḍsam. Rǧu kan ay ken-yettraǧun ay Iqbayliyen s leǧwameɛ-agi tbennum, s lecyax-agi d-tewwim akka, s tneslemt-agi tettabaɛem am ileɣman. Rwut ṛṛay-nwen tura ihi. Ccah deg-wen.